Ḥekkant-aɣ-d yiwen ufennan i tḥemmlem akk aṭas, i ḥemmleɣ ula d nekkini. Wagi Si Muḥ. Ad teslimeɣ fell-as. Si Muḥ d yiwen uɣur ttɛeddayeɣ akka ar tḥanut di Tizi Wezzu, di la route d'Alger. Asmi lliɣ di Tizi Wezzu, l'académie, ttɛeddiɣ presque chaque soir fell-as. Ttɣimaɣ yid-s akka, ttqeṣṣireɣ ciṭuḥ yid-s. D yiwen uqcic, ẓer amek ara wen-d-iniɣ, ay atmaten, ce qu'il dégage akka deg wudem-is, meḥsub vraiment, ccɣel, ma tkecmeḍ akka ar texxamt d ṭṭlam, akken ara twaliḍ Si Muḥ ad d-tecɛel tafat. C'est à peu près ça. Akken i t-iwala Rebbi. C'est-à-dire, tellement tabaɛeɣ-t mliḥ, ḥemmleɣ isefra-ines, ḥemmleɣ la poésie-ines. Ass-agi ddmeɣ-d yiwet i tuɣac-is, gar tuɣac i yesɛa. Ddmeɣ-d la musique, ddmeɣ ara isefra-ines. Ddmeɣ-d la musique, akka, truḥ-iyi-d akka yiwet tikti akkenni, nniɣ-as, tiens, Si Muḥ. Deg-s d asmekti Si Muḥ, deg-s, voilà. Ẓriɣ aṭas ad smektiɣ, surtout la génération akk wid ilulen akk les 70, 71, 72, 73, 74, 75, 77, c'est-à-dire je parle des gens i ilulen akk lweqt-agi, parce que par rapport, bon, d'un certain âge, asmi commencé Si Muḥ, iḥuza-ten mliḥ, mliḥ, ibersi-ten akk. Kunwi ay ccetla, kunwi ay ccetla, yamek tenwam taggara. Kunwi ay ccetla, yamek tenwam taggara. Tebɣam ad tekksem yemma. Nekkin ur bɣiɣ ara. Tebɣam ad tekksem yemma, a nekkini ur bɣiɣ ara. Ǧǧet-iyi ad tt-id-ẓureɣ, bɣiɣ yid-s ad hedreɣ. Ǧǧet-iyi ad tt-id-ẓureɣ, bɣiɣ yid-s ad hedreɣ. Anfet-iyi ɣur-s ad qerbeɣ, deg urebbi-s ad qqimeɣ. Anfet-iyi ɣur-s ad qerbeɣ, deg urebbi-s ad qqimeɣ. D nettat kan ay ḥemmleɣ, d leḥnana ɣur-s ay ḥefḍeɣ. Seg wasmi akken i d-luleɣ, s teqbaylit ttmeslayeɣ, ttmektaɣ. Seg wasmi akken i d-luleɣ, s teqbaylit i ttmeslayeɣ. D nettat kan ay ḥemmleɣ, leḥnana ɣur-s ay ḥefḍeɣ. Leḥnana ɣur-s ay ḥefḍeɣ. Ass-agi ziɣen gujleɣ, ɣef baba d yemma beɛdeɣ. Ass-agi ziɣen gujleɣ, ɣef baba d yemma beɛdeɣ. D kemm d weltma ay kerheɣ, ggumaɣ ad d-fiqeɣ. D gma d weltma ay kerheɣ, ggumaɣ ad d-fiqeɣ. Ahya dduḥ i yefrawseɣ, a tamurt i yi-d-luleɣ. Ahya dduḥ i yefrawseɣ, a tamurt i yi-d-luleɣ. Tamurt-iw ass-a yeffɣeɣ. Tamurt-iw ass-a yeffɣeɣ, ɣef ayla-w ad nnaɣeɣ. Ɣef ayla-w ad nnaɣeɣ. Ɣef ayla-w ad nnaɣeɣ. Ǧǧet-iyi ad tt-id-ẓureɣ, bɣiɣ yid-s ad hedreɣ. Anfet-i ɣur-s ad qerbeɣ, deg urebbi-s ad qqimeɣ. D nettat kan ay ḥemmleɣ, d leḥnana ɣur-s ay ḥefḍeɣ. Seg wasmi akken i d-luleɣ, d taqbaylit i ttmeslayeɣ. Ass-agi ziɣen guǧleɣ, af baba d yemma beɛdeɣ. D gma d weltma ay kerheɣ, ggummaɣ ad d-fiqeɣ. Ahya dduḥ-nni i yefrawseɣ, ay axxam-nni i d-luleɣ. D tamurt-iw ziɣ ay ffɣeɣ. Af ayla-w, af ayla-w ar d-nnaɣeɣ. Kunwi a yir ccetla, amek yid-wen taggara? Kunwi a yir ccetla, amek yid-wen taggara? Tebɣam ad tekksem yemma? Wellah, nekk ma bɣiɣ, a nekk ur bɣiɣ ara. Tanemmirt-nwen. Bon, win yebɣan ad t-iɣenni, d asefru, xedmeɣ-t-id, win yebɣan ad s-ixdem la musique akka, ad telhu moderne akkagi, beɛd tuɣac moderne, ad tt-ixdem, y a pas de souci, sɣur Ḥmed Aberkan, gratuit. Ma yebɣa ad t-iqeɛɛed, ad s-ikemmel, ma yella ixuṣ drus, ad d-yini ad s-nernu, ad s-d-fkeɣ meḥsub d'autres idées, akka ad t-nkemmel, y a pas de souci. D asdegdeg. Aql-i seddaw uẓru. I lmux asefru, fsin ad twalint wallen. Qbaylit ɛzizen. Kul tiɣilt la d-tettzuxxu. Icbeḥ trennu i tnewwar s iseǧǧigen. Ay idurar, ay idurar, acḥal teffrem di lesrar. Axxam iqewqawen. Ya ddin Muḥemmed. Maɛlic, maɛlic. Ah, dayen. Mazal-aɣ aviraj. Nɛedda. Maɛlic. Azul fell-awen akk, azul wid i ɣ-d-ittabaɛen. Lɛar juste un petit live kan akka i kunwi. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Bɣiɣ ayen yellan akk deg uqerruy-iw, ayen ijerreb wul-iw, ayen tjerreb tasa-inu, ayen sɛiɣ akk deg idammen-iw, ad t-fkeɣ i tmurt taqbaylit, ad t-fkeɣ i Iqbayliyen. Tanemmirt, ḥemmleɣ-ken aṭas. Ḥemmleɣ-ken akk, ttɛuzzuɣ-ken mliḥ, mliḥ. Mwah, ay imeɛzizen. Ula d kunwi ẓriɣ tḥemmlem-iyi. Ad d-iniɣ kan, vive la Kabylie libre indépendante, vive JSK, vive tiyemmatin-nneɣ, vive ibabaten-nneɣ, vive tameslayt-nneɣ, vive akal-nneɣ, vive, amek as-iniɣ, Iqbayliyen anda ma llan. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ar tufat.